Onye kpata nkụ arụrụ sị ngwere bịa tụọ ya ava. In other words, if you go and pick up ants-infested faggots, it's a direct invitation to the lizards to come to roost, right? He who fetches ant-infested firewood should be ready to host the lizard for a feast. In other words, if you roll with pigs, be ready to be soiled with dirt. Whatever decision you make, you live with it, whether good or bad. Whatever you sow is what you reap. When you bring an infested firewood to your house, you are invariably inviting lizard to feast at your house. Guys, according to the Ebubedike himself, Yul Edochie father, I mean the living legend, Pete Edochie, the proverb wey he give for here. So my own little understanding regarding his son's issue, Yul Edochie recent misbehavior and insensitive content with Judy Austin on social media. Pete Edochie explained through his parables as usual, when someone opens the door for mosquitoes, would you complain when malaria strikes? No. Ah, since Yul Edochie has decided to bring in a foreign and infested woman into the family, he has invited all the lows, backwardness, pains, insult, curse, and so on in his life. For me o, this na the proverb wey Pete Edochie talk for this recent interview wey don dey trend with the Judy. In summary, make Yul Edochie ready to bear the consequences of his action, as Baba himself, Pete Edochie, has given up on him. Right from the initial beginning of this polygamy brouhaha, Pete Edochie wash hand comot from Yul Edochie matter. That's why he didn't go with him to pay Judy Austin's bride price. That's why he didn't consent this marriage, like he no give a fatherly blessing to Yul Edochie as his son. He didn't accept Judy Austin as his daughter-in-law. According to him, Judy Austin is banished from entering his household. My people, Pete Edochie publicly, every time when the interview hit on am, he dey always talk am say a man cannot take fire into his bosom and don't get burnt. Polygamy no be child's play. If your skin no full, no pull body. As it is now, Yul Edochie no just bring him own name, Yul, down, but the entire Edochies, the name the Ebubedike has built for years, for almost five or six decades now. When Pete Edochie don dey for the entertainment industry, we never hear one thing, one scandal or the other linked to his name. But immediately Yul Edochie decided to go through this path of polygamy, ah, they begin make caricature of Pete Edochie name for social media. Anyway, guys, according to the interview wey una just watch with the Judy, when they ask Pete Edochie the situation, or rather, what's his say concerning his son, Yul Edochie recent misbehavior. Pete Edochie, una know say he dey always use proverb. He who fetches ant-infested firewood should be ready to host the lizard for feast. According to the Igbos, they said it's an Igbo adage. He who goes to the farm and gets ant-infested firewoods, amongst all the good firewoods in the farm o, he decided to go and get the ant-infested one, shouldn't be surprised when lizard start paying him a visit. Like lizard will start disturbing him now. What do you expect? So Pete Edochie is likely saying that you reap what you sow. Yes, he's talking about Yul Edochie life, what he will become in the future. Whatever you sow is what you reap. So Yul Edochie, as it is now, you are sitting on a long thing. You are on your own. This one wey e be say your family members, your own papa, don dey use adage, dey use proverb, take dey send message to you. Then just know that you are finished, because what an old man seeks to see, Even if the child climb the highest iroko tree or the highest mountain, he cannot see it. Yul Edochie, you are no wiser than your father. This part of polygamy wey you take, wey you don allow Judy Austin ruin everything you've worked for, your career, your wife, your children, even your own family, your siblings. Yul, you better take a chill pill. Before you go out with a widow, you must first ask what kpai her husband. Yul Edochie is so unfortunate say indeed lion no fit born goat. As it is now, like I said, you are on your own. Pete Edochie don finally just scatter the remaining table wey be remain, wey Gistlover scatter remain. That is to say that his family are not in support of his recent decision. This one wey e be say May Edochie don even file lawsuit against Yul and Judy Austin. So the family definitely will be proud of the woman May Edochie is. Yes, she refused to compromise her peace for polygamy. May Edochie stood by what she wants right from the onset. She said she can't be cajoled into accepting polygamy. She can't be numbered as a wife. She knows her worth and value. That is it. May Edochie, may God bless you. And I believe, I pray you get the justice you deserve, because these two people really, they played with your mental health. Yes, they disturb your peace, no be small. So it's time for them to pay for all the damages. My people, make una drop una comment o. As it is now, Pete Edochie don wash him hand comot for anything Yul Edochie involve himself put, and make we all see how the end go come. This one wey Pete Edochie don use adage take talk to Yul Edochie, supposing he get sense enough now, I believe say he for still do the needful. Yes o, because it's not over when it's not over yet. Yul Edochie, you are fetching trouble instead of welcoming peace. Imagine barely 1 month after your first son, Kambilichukwu RIP, you begin misbehave for social media. Even if at all you no feel anything for May Edochie again, even if at all she offend you, say you no fit forgive that woman, but at least you shouldn't get your children involved in a mess. Yes, Yul Edochie, you no just haunt May alone, you haunt the kids she bore for you. Well, as it is now, I love as the matter dey go. Make Yul and Judy Austin just know say they are on their own. No support from whatsoever, either from Yul's father or family members. As Judy Austin don decide to put breast on top Yul Edochie ear, close am. E no dey hear advice again from anybody. Na only God Almighty na him go come save Yul Edochie comot from this mess. My people, make una drop una comment. Yes, drop am as e dey hot for the comment section. How una dey see the proverb, the Igbo adage wey Pete Edochie use for him son Yul Edochie? Since e be say e don decide to go fetch ant-infested firewood instead of all the good firewood wey e be say e dey bush, then make e ready to invite the lizard for a feast. In summary, ready to bear the consequences of his action. Whatever he sow is what he will reap. Yul Edochie cannot escape the consequences at all. Even not now, definitely it will happen in the future. Hey, na wow. If you roll with pigs, get ready to be served with death o. Yes, whatever decision you make in life, you will live with it, whether good or bad. Thank you, Pete Edochie. Indeed, you are a man full of wisdom. God bless you guys. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can always do to support me is help me share my video. I will see you all on my next upload. Bye. Onye kpata nkụ arụrụ si ngwere bịa tuo onye ava. In other words, if you go and pick up ants-infested faggots, it's a direct invitation to the lizards to come to roost, right? Good.